ole hei tuna mi hi bu fai hariana bu fai anti ania ti hianin kanan chhum do na kanan sila tunna ya te bu fai plastic bu fai ang deuh chen soi rin hlel te kha oma wangin tukina han chhum tur hi ala anan sil khalang tanoi noi me alang zong zong paidon ka chon atam khop me ya hei tilai hi alang zingami an lo lak ran de wa khania chhum lawan a oma hei to na mi ho hi ti hianin khoi mai la heng hi chu ala sakla ta ni mo ala sakla ta mar chu tilai mi be thung chu tu nai nen che rei de to a in che rei ma po khanin chhumang mai hianin hei hi anem dei thunga hei kanan meta asom vek ngot mai ni asom vek ngot hei hian chu tiang chu ania inge ni chia po hi ka hrebik chuang lawa bu fai chu ang ve thowa maro chu ain an lo na chu apum deuh ianga chuan tura mi au chana puam to deuh uwang chu ni thowa maro chu apa ngai bu fai pa ngai khon apum deuh leka chuan bu fai pa ngai kha chu tuya achia rei zong nang tho po khanin khutiang em nom lowa an sil hlima hetian haneng nge han da hu hil le khan hei chu tian ro me ya helama mi ve thungi chu I sil hlim reivak lawanga pu khan enge ni si me som thei khan oma tuna khonin tuya ka chia vein ni leng kan chia phei chonin ama hei ban ve viau si cho ban deuh anga si khan ma se ama khu amin hal vek rekod me ni chum me lo kwan taksata na puinge puilo chu ka selawa ku thil mak tak me ni a taksata na pui the ni le ni lo te po hi kan mi thiam ten chui zuin in dik sela atha khop maya hi aizol bazar vela tuna het sal mek ni in ka sia abek hi lo ti langila hi abek achunia hariana antimea hariana bu fai angin an soya hetiang hi abekum dan chuni chiar thei vak po ni chia lo khi zia khi ti deuh mei khi ni a ti chuan a chhunga hianin hei alan da nai chuanin ti khuanin bu fai bek thapa ngai ve deuh bu fai thapa ngai ve deuh angin alang meya kumo ma se khung jing mi khu tui han chia che khanin alang thei khom trewa chu a boi thak deuh me nia hei hariana mo chu in ti ve tho ni hi khu a hre jok ten lo mo zir cheng du ten om takin ti ni